Isang pamilya tayo. We are one in love. Lalo na sa Kapamilya, liban po ka rin katutubo, miri na mo namang maraming pamaskong regalo, ringin kong ampong apo. Mining report. Magkasakit king pa maglakad, malabog na yung panimanman, at miyaylo ang sakit king katawan. Detipin kanuding marala sa panamdaman istong mikikidad na. Anya naman ila ding dininang pansining netong ago manding kapampangan. Ay, mother na. Ating gabing katarata nga doong mata. May kalibre lang eye check-up at reading glasses mo naman. At ding may diagnose sa makikatarata, dumalan king operasyon. Ilan naratang ala ng masyadong agagawa, ilan naratang dakala daramdaman na kasakitan niya ni physically, yan po pang emotionally, actually, kaya ilang nga pili niya ni. Ing 84 anyos ay Apong Milagros, papalya na kanuding kayang salamin, amigit pabanwa na kaya. Anya maswelo ya, uling miri na niyang bayong reading glasses. Si Kabi, maragulang sa opin, di morugo ka rin kayo makanya, ni timongin ni kayo ni, karagulyurugo sa opke kami. Iya pong Milagros, makayabe kareng migit dinalang apo at ingkong, king barangay San Agustin, ang makayabe kareng pakakalulong pamilya. Quarterly, sasali kaming panulo para karela karetang maintenance. So, naneng kay, ulin di mo tsamo pondo yung barangay, magkulang. Mirinan lang mo namang pang Noche Buena, palaking darat ang Pasko. Tricia Mostoles, ABS-CBN News.